kok panda naina bagwi naising tongjak khapangni joto takhuk tei bukhukno puila khabai khubai lamsogo tini jorani kok pandao. Tini 18 tarik October 2024 salmari, tinini salo bo haino kotor kotor koktwma kainwi kaitham tubui norokni bwskango ang Somir. Norok belai khe jotono tabuk kaisano kok salai tongo, khugo khugo abo wngkha Monu thana. Je Birchandra Mononi bisingo khopjago Sandri Bazar amchai, a Monu PS, Monu thanani je sub inspector tabuk romjakmani koktwma Badal Tripura bwtharjakmani patimungo. Oboni update baino tini joran kok panda cheknai. Badal Tripura thangnai kokti salo je bo tamo khlai thangmani, rubber sikok hwnwi bono yasi surjakha je police constable army no Rajkumar Tripura bini rubber khobo hwnwi nai Badal Tripura bai Chiranjit Tripura no kok silchajakha, logi logi no sub inspector Premjit Rai thangwi bono romo, romwi tlangwi horo swngpirinani bumungwi bu o togo, logi o SP o khoroktham bo haino borokno jetwi khe bukha, omswkhe bukha, omswkhe bukha. Badal Tripura ni mokol somsawi nai, mokol twi thwi phaikha, thwi somsawi thangkha, ulo yakung rok bo haino somsarwi bukha. Bumang bumang thopung bui phung ai kheno bongni jati gosti no ringwi wngkha bo norokno bail rohor sinai. Hai hwnwi bono court, bono thana, bono bebak abo hai khainai je samung sitra tangmani. Aswk bujagwi nai kwlwi dukhu manwi tongwi bo hospital twlangya wngmani kok silchamung. Amno karwi bo haino rommani 24 ghonta ni bising jekunu asami no court o rohornani ambo rohorya wngmani bai belai khe kotor chaya khlaikha. Abono kokno khwnawi nai ulo police kotor, police ni kotor rok bo thangnani nangkha, thangmani yagulo CCTV footage nai nukha, borok jai khe, mar kheno bukha Badal Tripura no, ulo nokni borok twlangwi nai jokhon hospital twlangkha, aro no langma chokha. Ulo kwthwi twi lai nai tang salo, mane sombar o wngkha Monu thana gerep laikha amchaini lukurok, logi logi no ulo suspend khlaijakha, suspend mane chakri ni bagwi borkhasto khlaijakha. Chakri yakarwi rwjakha, ulo taisa jodi bini majra paikha khe ringna hajaknai, kintu SP o khoroktham hwnkha khe chakri paisugwi thangkha, borokno chakri ni wngkha suspend khlaima ulo khe borokno romkha, rommani yagulo tini court o bo tisajakha. Aboni bagwi Badal Tripura bwtharjakmani kok silchamungo Monu Bazar thana ni sub inspector Premjit Rai, police constable Rajkumar Tripura tai tin jona SPO no chakri sokokjakha. Hwnkhe o aroni bisingo SPO khe ekdom chakri tei manliya, kintu o je sub inspector Premjit Rai bai police constable Rajkumar Tripura wngkha khe borokno suspend khlaijak phano borok tai kisani ulo chakri o join phano wngwi mano, jokhon officer rok ringphika hwnkhe. Hingkha hwnkhe o police remand o rohorjakha tini borokno court o tisama ulo 3 din. Borok jotono no 3 din ni police remand o rohorkha dorbano. Tini o khorokba kok silchajaknai rokno Sabrum bwkhak state ni dorbanogo tisajak khe o adesh rwkha dorbanok. Bwskangni 21 tarik October borokno taisa dorbanogo tisajaknai hwnwi dorbanok bwkhak twi sajak kha. Aboni pore yang haino hai o patimungno nasigwi kha yokjak lai, thamchi kajak lai, chajakya wngwi selengjak lainai. Puila chobao ongkhornani chengkha Hokotwisa, haikhe ba Koromsora, 48 Koromsorani Tipra Motha Party, tini jorani kok pandao o bongni rally no phunukma bisingtwi no chengnai, borokni o choba kintu belai kheno khorang kotor, mic twi lainai lam bothong himlai Tipra Mothani bana twi lai choba. Bwkhao khairokma kwrwi khaiwi sikok hwnwi majra berwi bumang bumang langma sasuino bwkha bwtharwino khibikha khoroksa thanani SI. O pathiya kwrwi phiyaba kha dujak tabuk joto Tiprasa lukurok. Aboni bagwino Badal Tripura bwtharjakmani justice sanlai tabuk kwrwng kwrwng jagaono thamchini hoku kajaklai wngwi tongmani jorao gonotontroni raijatwi choba puila khlainani ongkhorkha bwtharjakmano sejawi rally khlaimani bisingtwi 48 number constituency Koromsorani Tipra Motha, YTF, TWF rok Monu hati kwlwi sarwi borokni bwkhaktwi Badal Tripura bwtharjakmani je bwtharnai jehetu manjakha borokno kwrak majra marnai, abo hai hwnwino khoroksa police borokno naimwthang khaina jagao bahai khe borokno bwtharwi man, obono twi khorang tisalaikha manjakha 48 Koromsola Tipra Motha, 48 Koromsora Tipra Mothani Block President Abhijit Tripura tai juda juda adong rok. We want justice. We want justice. Puilano hambai janogo nongni koktwma thumnai news media rokno. Tini chwngno 48 Karamchara Bidhan Sabhani bisingo tini YTF, TWF, TRF, TNP, tini joto miliwi kaisa khajumani rally khlaikha, bikhobh misil. Obo wngkha thangnai 13 tarik October, Monu Bazar, Monu Bazar Police Station, South Tripura District, Panabetha jaga go, kaisa Badal Tripura hinwi bumung. Bo ekjon rubber sikok hinwi manjagwi police bono nokni simi romwi twlangwi, thanago lockup-o twlangwi bono butok khaikha. Emon bhabe bono torturing khlaikha, ses porjonto 17 tarik October, mane, Lokhi Pujani milago dino bo, bono lockup bisingo bini langma chonai nangkha, to obono tei chwng tini 48 Karamcharani pokho wngwi, atini pokho wngwi chwng awas largo je o butharnai OC, ejaba je police in charge Pranajit Roy, bono dristantomulok suspension to khaina nangnai bono, suspension khaiwi bono jate aini motabek, jeta law and order tong, oboni motabek jate bono kora saja rwna wngthung, hai khai chini je choba, obo chwng andolon jari ma tongnai, ar pasapasi bo je thwinai, o je Badal Tripurani poribar bini tinjon chwrai khonai tongo bwrwi bwsa. Obono jate rajyo sorkar, jehetu prosason, police prosason, police prosasoni swarashtra doptor, mananiya mukhyamantri Manik Saha no chwng dabi narago, pasapasi o je thwinai poribar ni chwrai khonai rokno ekta arthik sahajyo ebong bini mukhono jate kaisa income, jate bo poribar no porichalona khainani sorkari bhabe je kono ekta bono kaisa subida chakri ni madhyome bono ekta rwna bagwi tini chwng misil. Khaboni dade bukhuk song o jorao belai khe uanama singya kukubuino salbaria patimung, wngya khe bike accident wngwi thwinai, wngya khe bulainai, thwilainai, wngya hwnkha hwnkhe, sorkarni borokni yakti laga thwilai tongmani koktwma, obo to sorkarni borokni yakti no thwikha police ni bujagwi, amno karinai, bwskango dega rwlai ukha melar mat kwcharo, ga patimungo to, tamo kha koyekdin swkang je melar mat ni baniya khaini Hari Shankar Sahano je sikla mar khe wngkha chakurok sulka, hwnkhe, obo hai obostha o no bono haspatalo bahai twlangjakha, tai miya hwnkha hwnkhe thwino thangkha o Hari Shankar Saha. Hwnkhe tini, thwijak Hari Shankar Saha ni, Lal Bahadur Club ni bini nogo thangwi nai montri okra Manik Saha thangwi malaikha, bini nukhungni borok bai malaikha, montri okra borokno kok rwkha, haste haphang borokni poribarni logio tongo hwnwi. Kintu a melar mato chakol sulnai bo bahaino tabuk hamyano, trauma center o kwlaijak lukurok bai bojakmani bagwi. Abo hai kheno tini to teibo yang Indranogoro bahaino Hojagiri o baji soklai mano kitingwi nai bulai toklai wnglaimani bai haino hai, borokno bahaino NCC thana o romwi tlangjak kha. Yang Bangladesh o bo haino, koktwma kotor kotor belai khe tongo, aro bujakha Swarna Kumar Tripura silai kogwi bwtharjakha soita round guli rwui, abo wngkha khe, aro Chakma bosongni khoroktham, hwnkhe Tripura bosongni khoroksa, borokni agini sotrono kitingwi no kok khwna hwnwi hwnlaio, kintu abono, sikok hwnwi no kha khlaio, karon o Chakma bosongni kisa sikok rokno borok sikok hwnwi majra rwlai sini o thansa wngmani bagwi bono lama kasui silai kokmani koktwma abono twi bo, kha dojak laini Bangladesh o tabuk, rally khailaini kha domani phunuk laikha, khwnaya di o report. Bangladesh o Swarna Kumar Tripura no lama kwcharo silai phungdok kogwi bwtharmani patimungno seja lainai choba ongkhorlai tongkha Khagrasorini lukurok. Koktwma wngkha, lai thangnai 15 tarik October 2024 salmario horo lama kasui silai kogwi bwtharjakmani Swarna Kumar Tripura. O patimungno kitingwi paithak jora bumung manlaikha, sabo sabo bwtharkha. Bwtharnairokni bumungno sawino borokno dati dati romnani tei nangmani borokni bagwi kotor kok majra rwnani sanlainai Khagrasori Diginala upojelani Pumangbari-ni Swarna Kumar Tripurani justice sanlaiwi Manob Bandhan Protibad Somabesh tai Manoniya Pradhan Upodesta no memorandum rwlaikha Khagrasori Press Club bo thangwi, tai o khadumani phunuk laikha Bangladesh Tripura Kalyan Sangsad, Tripura Student Forum Bangladesh, Bangladesh Tripura Jubo Kalyan Songsod. Borok sanlaikha Swarna Kumar Tripura no silai kogwi bwtharnai Ranjan Kumar Chakma, Giri Chakma, Junal Chakma tei Bosucha Tripura no romwi kwrak majra rwnani sanlaiwi borokni o khorang tisamung. Khwnai naibaidi borokni o patimungno twi nai sejalaimani hai khe ba chajakya. Hai khe obo to norok report khwnakha no, hwnkha bai khe kha dolaijak borok je tinta organization. Yang tini tei kaisa koktwma Bru Sangraba Mothani bwkhakni press meet khai sajakha je Bru bosongni customary law sorkar khlai tung khlaiya tung borok chol khlai sinai, tai sorkarni thani obo abedon narwkha je Bru Sangraba Mothani bwkhaktwi dati dati ain chalu khlai rwnani bagwi Rajyapal abo ADC jehetu pass wngwi thangjak, Rajyapal abono soi rwnani wngthung hwnwi. Phiyaba borok tabuk je jaga no twi kok banglai marok akorok, boni je tri-stor kaisa bichar bebosta tongo, puila gram bebosta, aboni pore teisa kuchuk, aboni pore paithak khe kasko. Hwnkha hwnkhe abo hairokno tini simi chol khai rwjak kha hwnwi khatungmani kok sai khna rwkha Khonaram Reang tai 15 jona Bru bosongni hoda. Chini Reang somajni sorbuccho dorbar totha Kaskau dorbar, tini bo bar kaham sal kaham o chwng subo suchona kheha. Tini bisoi khe land dispute, ha ni beparo. Ebong nijeder moddhe bo ekta misunderstanding wnglaha, bul bujabuji wnglaha. Chini gothon tontro ebong chini customary law o tongo tinta tier. Prothom tier para chowdhury, ditiyo tier referral court haphai chowdhury. Ebong haphai chowdhury jodi se kuno dispute wngya khe, kuno amicable settlement wngya khe, abo chini Kaskau dorbaro huyo. Ebong tini ekta oitihasik sal, chini somajni odhipoti Bromnang Khobaram Reang, bung tini ro bini dorbar achukha. Ebong chwng ro bini dorbarni je sodosyo, mot 15 jona chwng jotono uposthit tongpaiha. Ro tini chwng gothonmulok ekta kok salaiha, ekta land ni bepar. Abo chwng asabadi je chwng bo obossoi, obossoi ekta amicable settlement wngnai, ebong nijeder moddhe understanding moddhe bono chwng solution khenai. Pasapasi tini chwng Romthom theke ekta sara Tripura ni chini Bru no ebong chini jonojati no jotono kabao. Chwng jotoni daitto ebong kortobbo jan jan somajni customary law onusare chwng bibhinno cognizable, non cognizable offence no chwng salaiwi abono solution khe wngnani chini ekanto dorkar, abosyok ebong uchit. Ang pasapasi sanchungo kisudin moddhe chwng ro ST, SC Atrocities Act mangwi execute khe wngo. Aboni bepar twi SDPO bai ang salaiha ebong mung consent. Gai, khabal dada bukhuk chong, Bru Sangrama Motha, borokni bwkhaktwi je press meet norok nukha na, borok omno bo je bwtharjakmani Monu Bazar thana ni je patimungo Badal Tripura bwtharjakmani patimung tei kubuni jagao je gotna wng tongmano bo sejakha tini press meet khaimani bisingtwi. Abono karibo ani yaphao je koktwma obo hwnkha hwnkhe panchayat o je election wngwi painai vote paimani ulo bo BJP bodol kaisani bisingono swmai tanglai manya kho kwrwng kwrwng jagao bodolni bisingono nini ani hinglai kundol wnglaimani bagwi nai. Hwnkhe obo haino kok silchamung kasai phaikha chini yaphao, Pochim Kolabaria Panchayat Bilonia amchaini aro upoprodhan no twi nai, chonglainani no twi kok bangni bagwi no swmai tangmani panda haino hai wngya wngwi thangkha. Wai re wai duibar swmai tangmani panda batil wngkha tabuk se jortwi bodolni adong chongjak rok no twi no prodhan bai upoprodhan rwthani o mani laiya. Aboni bagwi no haino hai a patimungo BDO bo haino kwrwngjak tongo hwnlainai kok silchalai borokni bisingo pharikhe khwnalainai di borokni khadumani. না, হয়েছে না। মানে, কেন হয়েছে? কারণ ছয় জনের কোনো মতের, 11 জন মেম্বারের মধ্যে ছয়জন, সাতজন, 11 জন মেম্বারের মধ্যে সাতজনে এক সাইডে কথা কইতে আছে যে তারা চাইতে আছে তারা নিজেরার মতো করে আচ্ছা। বানাইতে। কিন্তু আধিকারিক চাইতে আছে না, তারা চারজন দিয়েই ইয়ে করে লাগবে। তো মানে তারা করুক। তারা চারজনেই শপথ গ্রহণ করে লাগবে বা তারা চারজন দিয়েই ইয়ে করবে। তাহলে তারা করুক। আচ্ছা, আপনারা চাইতেছেন এলাকার উন্নয়ন, এমন ব্যক্তিরে বসানো হোক যাতে এলাকার উন্নয়ন হয়, যাতে নাকি? এলাকার উন্নয়ন হয়। তারার মধ্যে তারা বিবেচনা করে যারে বানাইবো, এটা তারার ব্যাপার। তারা কেমনে পঞ্চায়েতটা সুন্দর করে চালাইবে। ঠিক আছে? তো এখানে আধিকারিকরা হস্তক্ষেপ করতে আছে, এটা বড় দুর্ভাগ্যের ব্যাপার। I don't know actually এভাবে কি হইতে পারে কিনা। পার্টির সবকিছুই তো মানে আধিকারিকে ইয়ে করতেছে। আধিকারিকরা এমনে না, আধিকারিকের নামটা কইতে পারবেন? আমরা প্রথমবারে first of all আমরা বিডিও ম্যামের কাছে গেছি। আচ্ছা। কাবেরীনাথ। বিডিও ম্যাম কইতে আছে, আমার কাছে হুইপ দেওয়া আছে, হুইপের এগেনস্টে আপনারা কথা কইতেন পারতেন না। অ্যাকচুয়ালি এর আগে কিন্তু যখন ইলেকশন যখন রেজাল্ট আউট হয়েছে, তখন প্রত্যেকটা মেম্বাররা কওয়া হয়েছে, আপনারা 11 জন মিল্লা বইয়েন, গ্রামের কিছু লোক সঙ্গে নিয়ে বইয়া আপনারা প্রধান এবং উপপ্রধানরে সিলেক্ট করে আমার কাছে একটা কাগজ দেন। Am I right? হ্যাঁ। তো এরপরে আবার যখন আমরা বিডিও ম্যামের কাছে গেছি, বিডিও ম্যাম কথা পাল্টাই লইছে। কথা পাল্টাই কইতেছে, আমার কাছে হুইপের কাগজ আছে, আপনারা শপথ নেন, আর যারারে সিলেকশন করা আছে তারাই পাইব। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. Agartala o bike khokjakmani patimung sal brum brum wngwi tongo, phiyaba police rok chesta khlai khe logi logi romwi mano, abono haino hai proman khaio kha, phiyaba police rok joto bike khokjakmani romwi manya wngwi tongo, kintu kaisa kaisa jagao success wngwi tongmani, kintu soi soi khe chaitok khe manjago. Aboni no koktwma kaisa tini khwnaina bagwi, tini bike khogwi twlangjakmani kitingwi, Abhoynagar o bike khokjakmani Jogendra Nagar ni khoroktham bike khoknai naithok naithok borok. Borok se bike khokya khoktok suru se wngya. Borok no khokka manjakha Purbo thanani police bai. NCC thanani bisingo khopjaknai Ujjain Abhoynagar amchaini lai thangnai 13 tarik October o bike khokjakmani kok silchamung khlaimani ulono NCC thanani OC J Hussain ni twidulmung bai naitugwi Jogendra Nagarni Rakesh Palni nogo manwi laio. Ulo Rakesh Palno swngphnegwi soi khogwi tubunaini bumungbo mankha, bini mung wngkha Nepal Debnath, Jogendra Nagar nino bo. Aboni ulono o patimung bai kwrwngjak tei khorokthamno bo haino romkha tei bike bo kiphilwi mankha tei naitugwi karikha 17 tarik October o kokthumo saikhanarikha NCC thanani OC Susanto Deb, bike kwmajaknaini mung Roton Kumar Saha. Actually, Ratan কুমার সাহা, অভয়নগর বাড়ি, উজান অভয়নগর। উনি আমাদের কাছে একটা অভিযোগ করেন যে গত 13ই অক্টোবর ওনার বাড়ির, সন্ধ্যার সময় ওনার বাড়ির সামনে থাকা পার্কিং করা অবস্থায় একটা bike, TR 01 Q 4898 super Splendor bike, ওটা কে বা কারা চুরি করে নিয়ে যায়। অনেক খোঁজাখুঁজি করেছেন, পরবর্তীতে আমাদের কাছে এসেছেন। সেই ব্যাপারে আমরা একটা মামলা নিই, মামলা নিয়ে তদন্ত শুরু করি এবং তদন্ত করতে গিয়ে আমরা বাইকটি আমরা যোগেন্দ্রনগর এলাকা থেকে রাকেশ পাল নামে একজনের বাড়ি থেকে আমরা উদ্ধার করি। পরবর্তীতে আমরা রাকেশ পালের স্বীকারোক্তিমূলে যে চুরি করেছে, হ্যাঁ, নেপাল দেবনাথ এবং ওর সহযোগী মনোজ কুমার দাস, ওদেরকে আমরা গ্রেপ্তার করি। আজকে আমরা ওদেরকে মাননীয় আদালতে প্রদান করি। যাদেরকে গ্রেপ্তার করেছে তাদের বিরুদ্ধে আগে কোনো আমাদের চুরির মামলা Hapang phatar bodolni oja Jitendra Chowdhury tini South Tripura ni Monu Bazar thanani Kaladepani Bipin Sardar parao thwinai Badal Tripura ni nukhungo thangwi nukhungni borok bai malaikha, tai bo kok bo saikha, bo Badal Tripura no butok khlaijakmani, bwtharjakmani patimungno kwrwngjak je police officer Premjit Rai tei police kormi je pachjona, borokno koktwma thwngwi bwskango sakha, sudu borokno greptar khlai kheno wnglak, borokno soi soi khe cherwi naiwi nai, borokni wngkha majra marnai tei je bwtharjaknai rok justice mana nangnai, ambai baksano thwinai Badal Tripura ni bihikno, bwsajwk khoroktamno kwthang thangwi tongnani bagwi sorkari chakri rwnani sankha, tei kwcham MLA Prabhat Chaudhary tei wngkha Jitendra Chaudhary bahaino thwinai Badal Tripurani nukhungo thangwi tini malaimani koktwma kasai phaikha. Khabang takhuk bukhuksong, tini jorani kok panda aswkno, koktwma khwna taisa kubuni koktwma twi phainai hwnwi kok kwchari orno bachasibano jotono hambai.